Cieszynie panowała zła i okrutna czarna księżna. Miała ona jedynego syna i dziedzica, któremu godnej poszukiwała żony. Kiedy jednak młody książę oświadczył, że pokochał ubogą pasterkę, a innej małżonki znać nie chce, czarna księżna w czarnoksięskim biegła rzemiośle przeklęła go, a ten zaraz w złotogłowca, króla wężów ze złotą koroną na głowie się zamienił. Potwór zamieszkał na wzgórzu Godula, a w noc świętojańską kąpieli w Olzie zażywał. Pasła jego ukochana owce na beskidzkich łąkach, kiedy stanął przed nią król wężów, dumny i potężny. Krzyknęła dziewczyna z przerażenia na widok bestii, lecz złotogłowiec wyznał, że jest jej ukochanym księciem, przez matkę przeklętym. Zły czar jest zaś w stanie zdjąć jedynie owoc cudownej jabłoni na Baraniej Górze rosnącej, którą kochająca go osoba przez rok własnymi podlewałaby łzami. Jeśli tylko taki owoc w noc świętojańską gadzi monarcha mógłby pożreć. Zapłakała dziewczyna nad nieszczęściem, które jej dosięgło, lecz zaklęcie z kochanka ściągnąć obiecała. Przez rok cały wędrowało dziewczę na Baranią Górę, aby łzami szczerymi jabłoń niezwykłą podlewać. A kiedy drzewo owoce rodzić zaczęło, porwało jabłko rumiane i do nocy świętojańskiej czekała. Czarna księżna jednak, której złe serce wściekłość wciąż paliła, dowiedziała się o planach dziewczyny. Wiedziała też, że jeśli złotogłowca korony jego się pozbawi, żaden czar zdjętym z niego być nie może. Przeto posłała jednego ze swoich sług, aby monarszy znak króla wężów skradł w czasie jego kąpieli w Olzie i w nagrodę go zachował. Mrok nocy sławił brzegi Olzy, kiedy król wężów nad nimi stanął. Koronę ostrożnie z głowy zsunął i w trawie pozostawił. Sam zaś lśniące swe ciało w nurcie bystrym zanurzył. Na to tylko czekał zaczajony wróg. Zaraz koronę złotą porwał i umykać z nią począł. Nie wiedział jednak, że na usługach króla wężów wszelki gad pozostawał i radował się już złodziej ze zdobyczy cennej i łaski u księżnej, kiedy nagle żaby, jaszczurki i węże zewsząd wyłazić poczęły, drogę mu zastępując. Próbował inną znaleźć, lecz z każdej strony przez gady był otoczony. Pot na czoło mu wstąpił obfity, a rzesze istot oślizgłych rzuciły się na niego, kąsając boleśnie. Nic z nieszczęśnika nie pozostało, a upuszczona korona potoczyła się na brzeg Olzy, prosto do złotogłowca, który ogonem ponownie ją sobie na głowę nałożył. Wkrótce nadbiegła jego ukochana i jabłko cudowne mu podała. Łapnął zębiskami król wężów i zaraz w księcia znów się zamienił.